gur míle maithe go bhar fáil tá sé annach chud síilte so nílam chuin deagnáin ar bhí me caiint bíon PowerPoint gom agus dúirtlam hain ní úsáid mé éon size PowerPoint an trusa ach just láthir mé libh mar tuigim an ceart an scéal agus táis gom deagnáin á láirtar puin maiálar an Teanga ach ar úsáid na Teanga i gcúrsaí alína nó ceol nó péradé agus bhí an rud annach chud éagsúilt an nuamh ach deagná táim anna agrathe ach an tatainse caiicí ó hin chud is gléachar Berníos agus dúirt lethe. Cábhfuil an rud sarsúil, mar bhí sé scífa síos agam, bhí sa cuine bhar lá le bríd an rud bhí sé scífa síos agam don dara lá agus bhís díanach agus bhí sa tamáin trí bealhan ghairthe agus hit rud amach dom ná hit amach le blianta fada, bhí stoppa hé méalhan ghairthe ar feig ar luí dénómantí agus traffic jam i méalhan ghairthe agus bhí mar dóthar an droid má tá héna go ná tenú síos tríd an stráid bhaile agus san trasna droid ar an bhaile. Agus tréis dénómantí stoppa agus bhí an meach chár agus chumar dín bhaile don rud. Agus bhí séisiir i chórá i lár an bmhóthir. Cosúil ná raibh éon rud sa dána chuisteachar agus bhí na gluisteáin siar ar feig le bhíle agus just i caint lo as cuiinem na a bhísa óg agus rugadgus tógad mise i Gorcaíine. Agus ins na léhananta san bhíoch na héine ag tamáin capal, bhíoch capal agus carta gan na héine. Agus bhíoch aithne gan na capal ar na capal eile. Agus dá bheith fá ag mecht, dá bhecht ahead ag mechtí áit éigin agus dá gíoch sé Paddy Forge nó den éigin ar an móthir agus stoppach an capal agus it sun has noch sé githe tréimh ar thaobh an bmhóthir agus bheith maithe ag caint le Paddy Forge nó d. Ach dáimeach sé ag tríd le Paddy Forge lá éigin agus ag teachtarrá seo an creamery hamar thugmhíiste agus stoppach an capal anyway. Agus come on! Ach, sé sean chéadúir le blianta fada do chnic mé le héad. Ach bhí colmar caint níos duthe go an rud almíonn tú ar dúis ná ó do bhaintear héin, so bhí im líontí se bhí aonghine gíag. Agus ní bhfuir amach ar feig blianta fada na dhéag sin gur tógadh sin ar 20 acra i Gorcaíine. Agus is mór an obaréis sin dá maithir gur éidigh leis aonghine gíag go thóg, agus bin sa roimh an dó le fáil. Agus in san am ceanna bhí má hanmháthir, máthir, má bháthir, agus máthir agus éair, má éair. So má hanathir agus má hanmháthir, gá hanmháthir. Sa tig chéanna, uair a bháin bhí séghine gíag sa tig. Séghine gíag. Agus biné an Scéal a bhí ann, agus tá sé dachar níos sé sin a chur gúmpráid leis an Scéal atá ann na nniuh, agus an rud is mó is cuiinem ó thaobh na Gael na dá, agus níl mí caint faoi gailgóirí an nuair sin. Ach nar a héimisteach sa daingan, hiigemuir nar a puin measarinn mar bhaintear na tuaithe. Mar ón dua bheith sin. Agus níor puin measar an Gael ins na caigadí, deireadh na caigadí agus na seachtaí. Níor puin measar an Gael, agus níor muinte an daingan díar an Gael na láir. Agus is mór an tathhrú take hínis má haintus daing bíon daoine ar ligan dartha gúil Gael na go. Agus tá a bhfad níos mó Gael na gadaine ná mar bhíoch an trá sin. Tá me caint faoi sin mar buine sé leis an scéal amláin. Nuair nar a dágus an Gaeltach bhís néim líana díos agus chur má bháthir suas mé go dtí antína dobradáin. Agus chuas suas i mí feabhra. Agus nar tháinig mé ar ais i mí lúnasa. Is cuinnam dul isteach go dtí an seomra go dtí mar hanathir. Agus ní leabhar sé ach Gaelin. Agus bhí darú déanana go mar chuid Gaelin. Is rud é an éit, is déimníanana díos. Bhí darú déanana go mar chuid Gaelin agus tá níos a caint Gael, tá sé seo an éit ar fad bhfuil Gael na caiile gom leistigh de sé bhí. Ach
is rud táchtach é I mo héal sa, mar higus an lá sin, like bhí sais switch me cheann agus dúirt ná déné sin a rís. Just is slí éigen dúirt sé bhí gháilean mithe, agus tá reinfha dam ar thárachas de fuaircha náfuil abla choráithí má a Scéal in san lá tá nimháin, agus tá héine mithe an ghilteacht ó 1962. Well, tá mi gobar sa ghilteacht níos, ach bhís mithe blianta fada. Agus níor bhéon tuiscin gom tách na Gaeilge I mo héal, ach in slí sin nar chuig mé eis agus dúirt mé caiith mé labhairt le mo bhaintear féin agus láthar mé ó an Gaeil na gcónaí. Sort of scéal bagaileach chuir isteach ar mo héal nar a bhí 7 bliana díag chuas go dtí blá clia ag déanamh aglah ar fust. Agus buineann sé seo le uncle bhí gom bhí sé na Gardaí, sergeant bhí sé, sergeant in the Guards, agus thug sé síos mé chun an tagla bhí dhéanamh. Agus dúirt sé am an ihir a bhréid, dúirt sé, you have to go to mass. Agus dúirt, right. Agus, anyway, níor airís agus ní chuas go dtí an Afran. Agus thug sé isteach mé go dtí an agalamh sin. Is cuine bhí sé ar cúine Westmoreland Street, díreach naca le O'Connell Bridge. Agus díreach agus mé ag fágan an gluaisteáin dúirt sé lom, young man, you didn't go to mass this morning. Do you think you can come here from the ass end of Kerry and get this job in Dublin when there are so many other young men much better than you up here? Agus dúirt, Jesus. Ach, an slí a lug sé sin arm ná, screw you, goig mé an postja in bheith de bharóch rud mar sin uanta ach an slí a dhéachas ar ná, I'll show you. Agus gandát ná fuair an post sin. Ach, tá má rásan mar buineann sé leis an dearcatá inis ríist ó cábhfuil míad agus céchótácht agus a háise, agus tá sé sin buintach leis an méid ddíortha mé libh, mar nar a chuig mé thar lear agus scéal beagaile chuas go dtí Alaska, agus nar a bhain amach Alaska, bhí mé gur háir ann ach ní dúirt leis gur méid techt. Agus ná bhain amach Fairbanks, Alaska, nar a bhí an píplín ar siúil. Agus chuig mé isteach go dtí an árasáin inar mé gur háir ag mreachtant. Agus bhí sé timpeall 5 céim faoi bhain ró an ann, 20 below zero nó rud éigin mar sin. Agus chuas isteach, níor sé ann, níor bhreacha ar an éanaid. Agus siúlís san árasáin síos agus suas. Agus bhís rá, OK, you've done it. Tá sé, tá cacamas déantar fáil go an job an uair seo. Agus bhí sé géisteacht agus mé ag siúil síos suas an hala agus chuala gohanna éarnacha ann. Agus is tuige seomar bháin bhí túr de thar ó Connemara, Fólands, bain an aimim bhíortha. Agus chnagus ar an doras agus de Lawersló agus scuoinm de Lawersló as Gaeilge agus dúirt duine chum lom. I don't speak that effing language anymore. It's the language of the effing poor. Sin nédiag seachtó ceathair. Sin é an sais dearca bhí ar an Gaeilge in sna leihananta sin. Agus chuir sé sin úntrum. I aigid son roinn blianta go dtí San Francisco. Agus bhís ann agus bhí taithí múine agam agus de bhfuilas le fear íorgharda ar bain an Bluey Roach. Agus dúirt Louis lom fuair sé amach raibh Gaeilge agam agus dúirt sé, wouldn't you ever teach Irish here in San Francisco? Agus dúirt leis. Gotta be flippin' joking me, Louis. I said, we can't even get people in Ireland interested in the damn language, let alone teach in San Francisco. Ach, na héanúir bhain le Louis dúirt sé lom, caitú a dhéanamh. OK, fine. Díana mé é. So, fuair amach chun certification a gháil chun Gaeilge na bhuaine in San Francisco agus in san bbliain 1980.
chud is maine misteach I leabhar éigin agus bhí timpeall, chuige leathanach ann agus má thuigeann sibh 6-point type, just scíóireach beag bídeach agus na mílte rangan ar fáil agus chuir isteach, Gaelic 1. Agus ní dhéanas aonsáis fógraíocht den éair, agus bhí sa fáil dul den rud. Ní dhéanas éon ógraíocht den éair, agus it son nar a chuas isteach an hí sin agus bhí sa rálam hain. Bhí gé ann. Bhí gé ann. Mar just 6-point type. Ceir bhíle cuas na mar sin. Chuig mé isteach in san teomra agus bhí slí sa teomra de tucha duine. Go thomláin. Cé mé daoine bhí ann ceapan si ar an bhógraíocht sin. Má duine bheith ann. Ar maithagad. 93. I mean, agus táim a rán a rudaí eile libh mar nar a tháinig sé sin in níos agus dúirt le mé. 93 duine. Gan aonsáis fógraíocht. Tá aon sort agus it son nar a bhí sa caint leo agus ag tuairt stair na Teanga agus mar sin dóibh agus dúirt le mé. Jesus, ní féidir am 93 duine a bhuaine, ní ebró sé néair. So dúirt le, yeah, very, very hard language to learn. Agus, fuair samach gur, bhí cuidice ann, just chudan ainim daoine áil míon teangacha agsúla cuidice agus bhí daoine just gur buinte éigean chun le éar. Níor bhánach éarnach a bháin. Pian sa tóin a bheith ach níor bhánach éarnach a bháin. Ach na daoine eile is medicánig agus daoine ó hir agsúla bhí ann. Ach lean an rud san ar aige feadh roinnt blianta. Agus an aibbhó a bhí gom le sin ná. Níor éon slíoch an teachtar leabhar Gaelna. Níiad fáid teachtar. As the man says, for love or money, níiad fáid teachtar leabhar Gaelna. So an rud igen in na héanúir a héanana bhaile go dtí mo hiag héin I gcíal chúile I gorcaíine. Héin suasa fres agus raine cuardach sena leabhar bhí ann agus cad a bheith ann ná peg sayers agus masal beag dómh agus Jimín bhair a haig. Now tóg rudaí mar sin saoil agus síl iad a bhuaine I San Francisco nó I Silicon Valley. Agus cén tuiscin haige daoine I cnáibh seán a bhíoch go peg, Ach an rud cheapast áitir caiith mé rud níos diise a bháil. So bhuine sa héin anna hainmh Jimín ar a bhís óg. Agus is cuinlumm éinetha a léig Jimín. Is cuinlumm an áit gur gcuidann sé whisky isteach in san mín an gandal, okay? So cheapast gur sé seo, annig deanúir ar fad. I mean, má a hainnig go ar gandal, ceapatú go bhfuil sé deanúir. Ach nar a bhís I gáirí féin rud seo agus mé ag múine Gael na Silicon Valley viidir rá cruelty to animals. So chun scéal níos scirí anamh tá na hen rud ceannachta é chéile. Tuair mé scéal amháin eile a chuirigh an rud ar fad I bictúirdíobh an fá go bhfuilm in san áit na bhfuilm faoi láthair. Bhí sa gobar Silicon Valley agus bhí sa bhail ionad tréála. Agus bhí timpeall tucha duine I gobar dom agus bhí mar ag múine ranganna technoliaachta mór himpeall a dam áitna agsúla. Bhí ceann na múinteoirí bhí gobar dom bhí si cuinig bhí marna I San Jose, California, right? Ach bhí an bhean seo ag múine rang thuas I Ottawa, Canada. Agus bhí sa I gcithe lón lámháin agus fuair is gléach ar an gcatháin. Agus dúirt si, what's wrong, Tom? I said, what's wrong with what? She said, well, what's wrong with the computers? Agus dúirt, Janet, aren't you in Ottawa? Agus dúirt si, yes, I'm in Ottawa. I said, well, why are you calling me? She said, well, there's something wrong with computers and it's not on our side. Agus bhí site an sin I gcithe mo lón, agus díochas amach tríd an bhneoig, agus bhí stoidim ann agus bhí splancan ar siúl.
Now, an rud a tháinig chúm an lá sin ná má chur an splancan is San Jose isteach ar ranganna in Ottawa. Tá an technoliacht a gin chun aon rud is féad lena dhéanamh ó aon náid sa dam. Okay? So, sníad na PC de fictúr a tháinig le chéile domsa gur bheartaíos go ducin ar ais, go dtí éireann agus go gcuireann rudaí ar siúl, mar ó thaobh bháin den scéal má ecinn tú na pictúrí beaga seo den na scéalta beaga. Droibheas ar an dangar sa bhaile, daoine instanstáit aonta ag rá, ba bhailinn go mór an teanga sa álam necha tí daoine ag teachtasteach na ná foiléan sais fógraíocht a dhéanamh. Agus dúirt liom hain, is féidir linn rudaí mar sin dhéanamh ón Gaeltacht. So binéan fá agus sinéan fá go bhfuilim se inis lonathe I míleán ghairigh, caithear mór roint míle suas an bóthhain. Agus an fágur chuidas I míleán ghairigh ná, I mean, de chuireann in níor chéirí mar binéama bhaile dúchas héin, ach cheapas gur sé róada ó gachrád. Nar dhéchas ar míleán ghairigh agus heasta go a bhain céan mreacht an neice leis an bharige agus dúirt right, míleán ghairigh. Bríonn sé, agus de bhís treis teach dán cúpla bliain ar sin. Agus chnic mé fergnamh onad F. Chnic mé an fergnamh F for Fitzgerald. Agus dúirt liom hain, that's it. Sinné ha bhum an fergnamh seo. Agus tucha mé ar ais go dtí an fergnamh seo I gceann cúpla bliain. Agus tháinig mé ar ais I 1999 agus de láir mé le údarás na Gael agus dúirt tastíon an fergnamh seo bhuam agus níor aon ólas a gom faoi grants agus dúnta sí agus ráméis mar sin agus tá mé rá ráméis fós mar gheallar ach thógus an fergnamh sin agus os níos Bhárd nGleann. Ach bhíos a gom an uair sin agus tá a gom fós, ní féidir leat slí bethe dhéanamh I gcúrsaí Gael na bháin, caitheadú rud éigin eile dhéanamh. So an rud a bhí gceist ná déanam mé scríbhneoireacht techniúil tuige mé tá áilsa go mán agus déanam mé é sin ó bhéal ghairigh agus san déanam mé rud éile. So an chiad bhliain thos níos mí Abrán thos níos Bhárd nGleann agus an scríbhneoireacht techniúil. Má tuigeann sibh cad é an rud scríbhneoireacht techniúil, tá colm a mithe bhfuil an fear dúirt ná léon sin na manuals. Yeah. Okay, well, bhís chun rá le colm, well, sin is scín na manual sin. Ná léon tú. So, has nímar ag scríb na manual sin, agus it son timppul séhí na dhéag sin, has níos litríocht.com. Agus béhí gceiste gom ná go meach leabhar Gaelan le fáil gacháid sa dam. Agus nar chusasteach go dtí an áis furas na Gaeilge tá inisir ar bhíidir Bhárd na Gaeilge bhíor an nuair sin agus dúirt leo cad bhí arsúla gom. Níorbh tuairim, dá laid. Dúirt leo, are you know, an bhfuil si ag déanamh margaíocht ar na leabhar seo agus mar nar chusasteach ar dúis ceartam rá siar gáibh líon chusasteach go dtí an áis in 1997 mar bhí job beaga gom le déanamh ag déanamh cóirlóireacht IT de Bhárd na Gaeilge agus siúlaí sa isteach sa seomra agus tá an seomra chuig goir níos móna an seomra atá an seo agus tá sé lár ónúair lár go dtíonn sí lá le leabhar Gaelna agus dúirt mother lode in einem day cad is a tháinig na leabhar seo ar fad níhat néan leabhar aimsiún éáid agus son chuir san ceist an bhfuil si bhí déanam anáis margaíocht agus dúirt táimid agus dúirt well cén sais margaíocht tá si bhí dhéanamh agus dúirt sure tá Padraig sa bhuisteán le fón póca. Sé Padraig sa bhuisteán le fón póca. Bin an margaíocht agus dúirt cad faoi an marga damda agus dúirt bhfuil sure could have made pakáshtí salgadí siúpa leabhar nó áireach agus siúpa leabhar Minneapolis and is ríis agus dúirt well tá marga damda ní ar bhéon tuiscint féin spéir in éach raibh le héad ann. So nar
nar chusaráis I mí meán fór nidig nach agus dúir tastímón rud a hasnú. Thugadidir amach mé héin agus má bhac agus má iníon agus mac de hálam chun lón agus bhí 6 go sun gan dat lón séir ar an stáit. Agus thugadidir uair a chlig ag ar ggóintam mar dúirt lo dúirdar cén 6 leabhar hastíon muid a díal agus dúirt gach leabhar. Agus dúirdar ní féad le sin dhéanamh. Agus dúirt cén fá nach féad le mé sin. Ní féad le sin dhéanamh. Agus dúirt well cén fá. Agus dúirt well tá cuidas na leabhar an olc. Agus dúirt lo cé dearn ghfuil siad olc. Agus dúirt bhfuil deir míad ghfuil siad olc. Agus dúirt lo bhfuil tusach an leabhar nach bhuam? No. An cumlam an gapan si bhfuil siad olc nó má? No. Tá bhrí sin díal mé gach leabhar Gaeilge gló agus sné an rud a deirtar litríocht fós. Gach leabhar Gaeilge ag gló is sé an customéir a dhéanaan amach an dastíon buatha an leabhar léamh nó ná tastíon. So má hastíon buatha léamh mar eolar, seanínig an bhíoch lóir, tá sé sin cearc lóir. Is cumalinn. Éon leabhar is smaoileat ba cearc mé fá ábhailtar é léamh. Éon áit is smaoileat sa domhan agus tá tuiscint fiúil agus darcad fiúil in gach áit sa domhan. So bíné an tuairt fé a bhí gomsa ná é sin. A chuir déir an le dúirt lo mar ní stoppaí sé gar ggóintlam dúirt lo, look, déan mé an sacrú se libh. Psiúcaigí amach an chiad leabhar dom. Agus bíné a róhain chun go bhíotamíiste an chorá a chríochnú agus dúirt tu bé éis amara chun an chiad leabhar se go suas. So tháinig mé ar ráis an láin dhéag agus bhí pádraig istigh san áit agus dúirt pádraig cabhfuil an chiad leabhar atá ordaithe gom. Agus dúirt sé bhfuil níla amach fithe. Agus dúirt leis bhfuil cén fáin áfuil agat ach fithe. Agus dúirt sé ní a bhís gom cad bhí wit. Bhuiir a chluig le ar ggóint agus ní a bhís gom cad bhí wit. So chus amach dtíon gluisteáin bhí má bhaca bhí capim 8 bliana d'aois agus mé níana bhí 1 bliana diaag agus mac me gur thar bhí 7 bliana diaag agus dúirt I have a job for you, taristeach. Agus dúirt le trucaigí gach duine a go 5 leabhar an duine. Agus dúirt ar cén 6 leabhar agus dúirt 1 leabhar smaoileat. Má smaoileat é is gúil puiscín ar an glúdach tá sé sin cearca leabhar. Is cumlam, just 5 leabhar an duine. Agus stágam ar an áit sin I mí meán fór nédig nechan é le 5 leabhar nó mar sin. Agus bíné an slí a hasnig litríocht.com. Agus tá sé ag dul raibh go hen inis tá timpeall 6,000 tedal ann agus tá míad ag aimsú customéirí 66 tír gur gannig daoine leabhar a Scéal. Níor beidir go bhfuil full leabhar a spíorla ann an chud is mócha is leabhar Gaeil na town. Agus tá siad le cinach, tá siad le fáil I ngach áit sa domhan. I mean, bhí 5 againn uair amháin leis an Democratic Republic of Congo is tólam. Mar bhí den éigean ag rá lum go raibh sé mí leach. Éon 6 trádáil a dhéanamh leis an tír sin. So chahamar fiochan suas an bhfuil éon 6 lí go bhíotamh leabhar ag cheola go dtí an Democratic Republic of Congo mar is terrorist state éon uair éigean mar sin. Ach sin éon 6 na 5 na began mar sin a bhíon againn. So buineann sé sin le say gnó na Gaeilge. An de bhfuile an Scéal ó heh le héad gaeltalk.net nuair a bhí mé ag múine I San Francisco, bhí annar feadh 3 bliana ag múine daoine agus dan timpeall 3 duine lum mar daltaí agus bhíidir baint anna hainmh as na ranganna agus bhí romsa arú síos go dtí San Jose agus Silicon Valley agus dágus 3 duine I dhéag. Agus dúirtlam hain trais táma look, ba bhahan rud é a bhíotamís daoine a bhúine ó éonáid. Go bhfuil Gaeil a bhúine ó éonáid. So cé go bhfuil gaeltalk.net fé láthir ar an back burner á bhrín, tá sé ann fós agus
cosú le Arnold Schwarzenegger beag sé ar ais. Ach is féidir le daoine an Ghaeltacht Gaeilinn a bhuaine do dhaoine in éon áit sa domhan. Agus bhí fear agam, agus tá cuid go ábhríonn éasta sa, bhí fear agam ag múine ar bainim taigó síne ar feadh cúpla bliain. Agus chuasaisteach lámháin bhí taig timpeall 9 bliana déag agus 3 díos. Agus níor sé pósta. Agus chuasaisteach í bháin bhí sé ag múine Gaeilne de bhean, agus thug sé na headphones da agus tá sé, Jesus, Tom, ní cheartm na Scéal, ní cheartm aine mar áir. Anyway, tá sé ráite go bhí. Tháinig sé amach agus dúirt sé, ní féidirlam an band se bhúin, ní láir sí Gaeilinn na manéachar, just bíal ar fád, agus dúirt sé déanam de dhéal a haig, agus dúirt sé, ótá. Agus dúirt sé, agus dúirt leis, ní láir sí an Gaeilinn. No, ní láir sí an Gaeilinn, just tastí muthe láir. Agus dúirt leis, but sí tar sí gus na angana. Agus dúirt sé tá. Agus, anyway, chun Scéal, Gary an Scéal fada, tá taig post leis an man sin is. So béidir, ví sa rá na dhéag sin le taig an chiad gnóile hasnáimid ná clownes.com. So clownes.com. So sin Gaeltach ach tá sé an fós agus tá minic fiachantar an féidir linn daoine a gháil chun na daoine ceart a gháil chun a choraig tus gailimir taig le tá sé níos póstas ní hastíon baig múine níos mó. Tá sé gnách. So an son hasnímar ó freastal, bhfuil na tháinig an ach teangaisteach hasnímar freastalach an eistúcháin íanamh. Agus a dúis bhí an teistúcháin sin ar fad buintach le gnótha agríochtaí really, ní gnótha na néachrach, agríochtaí rialta sin éireann, agus an son treis tamil bhuamar chunir leis na Aontas Eorpach, agus in san lá tá nimhán níos tá níos mó ná le don eistúchan atá mí dhéanamh á dhéanamh gcuin don Aontas Eorpach. So is scéal anna bhaithe sin, mar tá daoine gobar in áit na agsúla tá daoine nó beirt ar náis dig sa tuige gin agus tá daoine le gobar ón meile. Rud eile dhéanamh mar sa, ní léon stoppa rud é dhéanamh ach nar a chuasa go dtí an áis ar dúis agus chunig mé na leabhartha a bhí ag an gúm, tá henig go bhfuir an gúm, agus díochas ar an liste leabhar ar fad a bhí ag an gúm agus bhí timpeall 2,600 leabhar ag curtha gló acu fan am sin. Agus don na leabhar sanna bhí curtha ag gló acu. Ní raibh ag gló fós ach timpeall 700. So bhí 600 diaag leabhar imithe as cló. Now, chafá ceiste chuir tain. Ar chuig na leabhar sin as cló, tuis gur leabhar droi leabhar iad? nó chuig na leabhar sin is cló, tuis ná a bhís a géine gur bhfuil a héad ann. Seans olbhúir gur chuidir as cló ná a bhís a géine gur bhfuil a héad ann. So bhí sé beartaí go mi cheann uair éigen go go bhí chuidas na leabhar sin leis. Níl míoch tíoch treis tasnú ar seo a churmar ar siúil le déanaí chlólitríocht. Agus an aimimetá san ná chuidas an leabhar atá imithe as cló a tharachasteach agus iad a chur gló a rís. Is féidir léis sin dhéanamh iad a chur I bhuirim í leabhar ar dúis agus san gur féidir linn iad sanna chur ar fáil beidir go dain, mar tá leabhar anna bha a maihan sin nar acha géine riamh agus ba cheart beidir iad sanna chur ar eise gló. So bheithsúla gom go nGleann glinnééis sin dhéanamh. Rud begaile ná buineann leis an Ghaeilinn ná localbooks.ie agus sin rud go meach aithne go bhfuir ná má haon tú aber go dtí Bealach nó má haon tú go dtí Killarney nó má haon tú go dtí Moríoch nó Ballan an Ghabhall, feiceadh tú leabhar mar gheall ar náid sin, agus níochad an leabhar sin na náid eile. So an rud atá beartaigh in le localbooks ná na leabhar sin a tharach le chéile is suíomh bháin chun go bhíad fá iad aimsú na náid sa domhan. So sin é an chuideal an Scéal. Ach, really, sin na rudaí sin ar fad ceapan tú, well, níl mé fiochantar fear gnáin seach duine go bhfuil 9 áir de haigh ag déanamh rudaí eite. Agus an fágur féidir rudí eite dhéanamh ná
marjouler na manual sin ná léon column. A mar sinné an príomh gnó atá gain, agus táimid ábal an gnó sin dhéanamh ó bhíolá an ghairg. Agus tuis go bhfuil míad I maiile beag ní dhéanamid ar ggóilta marall beag an ghairg, dhéanamid tá sé lárnach, maiile beag lárnacha iníthe chorcaí. Is féidirlinn fós a dhéanamh mar bhfuil lehan banda again, agus deireadh le Bhárd lehan banda thuirtí beag an ghairg, sa raibh sé go éon stráid bheile eile in éireann. Agus ní hamháin sin, ach nar a hagann cólacht, tá míad beag golóireach é sin ráite. Nar a bhí feibanna go minic leis an electricus ag meacht amach go minic. Agus a chur mar go léoch ar an ESB agus dúir fix the bloody electricity, damn it. Agus thugad isteach an dara strong one da bhile. So fiú le cólacht atá réasúnta beag is féidir lo difríocht mór a dhéanamh do bhaile beag mar sin. So tháinig an lehan bound isteach agus tháinig electricus isteach. So sin rudaí ceapan go gceart a daoine bheith ag smína marall gur féidir sin dhéanamh. Ach ó thaobh Bhárd nGleann nó Bhárd Right nó na scineoireacht teicniúil tá fé láthair ceapan go bhfuil timpeall 60 go duine I gcobar a gcuine ar fad. Agus tá déanúracha san na Stáit Aontaithe tá cuidiú in Israel, tá má bhac sa tín fé láthair ag forbartan sin, tá duine bháin in New Zealand, agus an bhean sin in New Zealand de hasnig sin go doinnig Gary Haas agus de chaile fearcéile a fast agus it son district sin go New Zealand agus chanig si chuin agus dúirtí an fédlum fnacht a gobar live agus dúmar sure is féidir. So tá si gobar linn fós. So sin really hastig buam an scéal a thuairt ó hús le scialta beaga go dtí cá bhfuil míad agus is féidir le éonrad a smaile a dhéanamh na leihananta sa ó éonáid a smaile agus snéadíireach atá Bhárd nGleann ag déanamh. Now, an éiriglum na héananig chimáid na núiseacht a rian amasin, réasúnta. All right, gur míle maithagad.